بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كجابروك مولكم كان ولا مي سنة دون كيلو نين أكو mo kendo beye kilala wululungo jura abota ji fana ako kote ko ako mawli min yalon ko ke fan ko mande sunna dun kella ako wolul la kulom bali alatinna ike fan dambendi wala nyin dalilo kanko nim mawli be saljiyo mutala mawli be ka sunnol nim farlo le tamandi oto nim modo ka fan ko mande sunna binke yala woto atemma la kulom bali ala moti wala mo nyinte ko mawli mu me be mo sunna binke lelti woto min ka fan ko mande wala doron wala kulom bali wala wasap keɓaɗo mi yalon ka kuma kan kinan iskato kono wole ñin kuma kan of bara ñin kuma kan fo audio min kono audio ñin a jampata do mon ndin tuma do nama minute tango si woto ay minute sey sotole woma fangolale mo ay kumo dole fo je min yalon ko wala mistake kumo lelti anin diyanñe kumolele mo doron anin kamfato kumolele mo doron hadañiri kumolele mu anin tumiri kumolele mu anin nendiri kumolele mu bari wo kammala ko lafta pour que kuma fula damma pour que wotaje ka woli jaabi jang wodamma se wasano pour ñin kammala kake jaabi roti kuma to malula ay minnu be fo ala wo audio ñin kono woto janto mbe kumo min fula e jandron ñina be janna audio le signa fula folo ti ka jabiro kala kuma folo la ay min fo ako mo kendo be ye kila wululu ngo jura aka wo mo kendo le ñunu aka wole le konton ala wo diamo ñin kono wala yatina nañu audio folo jant lu ba jabile wala jang wokola nsnata fula njangoto ka jabi membe dending ala kuma kan wala ka foda min nako moli be mo sunna dun kellelti oto minni ke fon ko mande ko tel mo sunna dun kelati wala kulubali wala kulom bala layatine ka wofo nsina wofana jabinna audio fula njango kono oto janna ñim programme la sidla foto jang programme o mi yalon ko ka fay ko sawtul haqqil islami islamu kuma kan to nya programme da mati mi yalon ko ala nyaat li nyaabe den ni pour ka diamu bunda la min yalon ko walla li mu ño saboti ño waliyoti dino ko no soko min ba janding sunna dun kel ni sufiyo le tema sunna dun kel min yalon ko dole ka fay ko wahabiyalu wo sunna dunkele walla wo wahabi la fana ka foko sufiyo le ko bidan dunkelu oto sanyi janto wali be nyunne le tema alon dolla programme o nyinde min fula jang dolne ala tema to nyaan do la fula jang wala programme ko ta sawtul haqqil islami islamu kuma kan to nya sengo fam fota jambe larin ko wala mu to nyaati abatuna londolo ko na mi yalan ka be sahayarin amanke molla nidiya kumati adum ani alqur'ano wala be nyobala ani kiyala sunno ani fengo mi yalan ko hakle kendo e min sabatindi wala manyinte ko hannita lam yor la foni ala kiditala nin ayatla ko ibe tonyal no makan niya kuma kan wonji niya moy ya la moy hakilo wala ya jibe den tonyala ite fon baajila ko nyam tonyati
tumala minna nadino ko nyo sabo warta bake nyo bayndo warata nyo hada nyo warata nyo neng warata nyo tumo warata mola daje kol tinyata dino bekata nendiroti minno man dino fam wulma long be talat min tolet jamal be to nyakan mo boka fa pro kala no nin karaw kara diamla daimandiron e ko nyina ta mo to nyaati wala mo nyinte ko hadnin ayata ko mim mantra to nyakan nato kumata daimandiron safa ko he nyine be to nyakan ayata ko nendiya kumo abe wala fokam koron to jambe mim fokan jandron ke ba min dia muta ay sunna duin kelu neng mbe jabiro kala tella kuma kan kanjang barin tol dem bukan nendiro ke bare maliyatin nan bikan nendiro ke folo amanke daje ka kendoti kuma jaw fo manke islamo dino kono kuma jaw fo man beteya kuma jaw ala ya misali min alquran kono a misalo jaw ya tabat wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin iqtasat min fawq al-ardi ma laha min qarar woto kila fana sallallahu alaihi wasallama ako nendiro man beteya wa anna ko sibabul mu'min fusuqun wa qitaluhu kufrun liman ya mola nendiro mu fasikiyat woto nyinkanko pro ka jamfa kuma jawolla wo ku jawolla daji ka jawolla wala yatin nan bika nendiroki woto mbeya kala min na jawol mo kila sallallahu alaihi wasallam adaji ko kendoluto tumala minna ay nyimfo ko nendiro man beteya oron to tan nendiro kala jande bari be min fala dron ndolla nendiro tuma do nimmam fango mutano nimmi ya kuma fa min muflibante ya kuma don sa fako filibantele muti wala lombal ya kuma nga fako lombalo muti wala faniya nga fako ya faniya la tuma do nsi wofo no la bal wokola mbuka mo tumi mbika mo kere ke mari nen bari mbuka mo fana do ya bari lefta ko to nyala ko ndi dorob wa kammala mol se la moy nyum kuma kan wonni ya so doro sta ki ke ba jim fango ya se la moy ate fango ya fango lo na te mi ya lon ko ate nyum kuma kan lu fo bawo kumo nyim biringa fo doro mi ye kumo nyum fo ate mari fango ya fango lon ne oto jang biradi ya muta ko ako mo kendo beye kila la wululu ngo jura wala mo gamoluti mo kendo be yake ala nyum kuma kan pro ka jabiro ka kanja wala karaddo ka kan kuma le mati mi yalan ko nendiro le mati aya lonwo ama lonwo nendiro le mati njikita ko aya wulu nendiro ka mabawo ako mo kendo beye kila la wululu ngo jura wala beye gamoti aka wala le konton oto wala koto munyinte ko sanyi moto mala minuma ko wala manke mo kendo luti jang ay nendiro ka bare nendiro nyum fana abunda nyum fanuta baake ala kumo koto e bi chodi a fanuta baakele wala munyinte ka birin sahibul la jamanu la ba wakila batanga wada bondiji Abu Bakr Siddiq la jamanu la Umar ibn al-Khattab wa tafa Uthman ibn Affan Ali ibn Abi Talib sahibul mumebe wala jamanu la wokota obota je jamanu do nata wala jamanu molu wokola jamanu do jamanu folo molu mumebe amonta sanyi ay wala mumebe bulandi nyin ko kiti ko nole wala munyinte ko wala mumebe dunta atala nyin diamo kiti ko nole bawo wala mumebe buka wala mumebe buka gamote gamona ta wati jima wala munyinte ko nanyin jamane laba mole nata yemira ye gamola ko nyinta ya miro dundije kaje ko annasara ka kila wulungu nyin annasara ka kesa wulungu nyin tay ka jura amunta ko laslo beta ta anata nyinam lonnal min ya lon ko imu duniya nyin nati wala dole man dino fahamu wali ya ko sembentu ya bari ban dayla kleu stable starian kono daylo be lo mebe manke dayla sahyari muluti wala mutaayulat lam yakun taayulat batila wato wakammala ning atako mo kendo be kila wululu ngo jura oto minnu man kila wululu ngo jura wala minnu buka jura num wala bebata mo ko min yalan ko manke mo kendo luti nyin jamano fana ko na be wala nyama minnu ma jura be ata be ko mo nyum fala wato minna
sunnatu kele ko duniya dawoda ay wo mo fa benen ne tu ay wol benen nen amonte wala be manke mo kendoti walla man dino faham walla jahilo lemutu walla molle muti min yalan ko man kila kan sallallahu alaihi wa sallam amunta tala kumo wanyine to woto kuma ay kuma bala fo jande woto keba nyin safa ko diamo mo nyanta proka haklo to bake diamo to gamo mi yalan ka bala ko fo kan tenting kumo siya nyawonya siyata nyawonya diamo siyata jam fata baki ase jam fa baki fana tumala minna molbe diamula ala sariya yala na la bidayya bari diamo se ke nyawonya kumo sahyare ngoto nyamu minti wala munyente gamo min molka ke o mo bidangoleti amanke sariyandi nko birinan sahibul la jamanu la amantra kering fo jamanu la bango molu min yalan ko kila ko mol se haklo to ko dido mol be fatam fatanna jamanu minna wo jamanu nyimmiro nata woloto nyim fana do fatam fatam wala nyinga mo fana be ku kirne kono wo fatam ku woloto wala yatinna mol ya miro nati ya ku jamal dundije min yalan ko business on lenti momo ni ayatra ko ite kiyala kan sallallahu alaihi wa sallam kila wuluru won ni la tak pour nyin kam malaka walta ka wabalundi ibe mun kala ibe yakala kila Allah wala musariyamot kila yetena lungolo sum mun kamala kaatu mole mati mi yalon ko awuluta tena lungolo la ko nyina ma kila sunna sallallahu alaihi wa sallam o to nimmi be kila silo noma imare nyanta pour ka nyineki ñimu fande mi yalan ko abe sabatrin sariyan ko wala nyama kaaju ko fenne mate ala ka fa minna ko ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu kila ni minna tan toluka wala munyinte ko tanallumu aka sunne nyinkan ko awuluta walun walla ni be bala kila no ma pour kala wulu nyinta pour ka jura woto nyinde fo ka tanallumu rasul ñene mo kumo sahaya ko mo be tata nata kuma nyin ko mo be ka fa be manjo abe mo kuma kene sen wallelti minu ka gamo nyenta ka ke sariya on ka sembentu ya bari gamo mi yalam ka aliya nati atul kadiyamu gamo la alka gamo la ko fasa nyami be nyama muna moli min be gamo la ko kono mo jallemu min yalam ko folo min man dino faham ali min la hakili wata ya min la hakili nyenta yay muta ka fo ya ko min ka meda ko gamo nyin sariya wala ya nati kake feto doti islamo dinu la feto le kono sawtan feto ko banna salo be nyami sunka salo be nyami walla muskoro salo be nyami nyama moli ya mira ko gamo fana wona ta sariyan kono nyami nyama amu sunnoti nyami nyama ko gamo fana amu sunnoti wala nyama doli ya wala mira ya muta ko fisamante ya bale bije ka gamol ta ke bayndi mole keke kenyal minnu nyama wala yatinna modulu ba ko kono bawo wala man dina ko long ye dino kanu bari man dina ko long min yalan ko wala ko mol ko man dikana gamola hakli mal ni londit yol mume be ya sute ko akoyete mako ni aje ka mol ko man nan kana nyin gamola sen man tara koto na manke business odi safaru le ba ko koto safaro bi je nyaadile ika mol kumandi gamol kanyami nyama wala munyinte kafu mole ko alnananje fisamante ya bali bije barakole bije ni fon ki jow musadalati wasada nyimba dunne mari ni kuto kolon lel tema nin din kudu wallemu ibe din wasotolale nin ayatra ko harje firino mo i harje se fering nin idi ngol beta tamadula asada tamadula faaya futaje kayra kono na futaje fana asad kayto soto ay do ko soto kombe jamanu mi mo min fo anin kuma jamalo ke tun kan ke dada fori nyalula min ka tinnako mol kaje ko kata duwa nyino laji wala tan minnu kana al walin gamal al walin isemba be musol del mum mun kammala idin walla ko pour haaji jaro fekeye ikana baraka nyino la gambe dulal to ko kuma kan minnu foye adum woman sabati sariya ngokono muslim waya badi ngotuje amala na flo sika kadiyala pour ka ke sadati abadi fuaro mi yalam ka na be sate kilim
banku killing ay wotuje akatala naflo samba dinkrado do game blaluto iko kiela lululu ngoy ko wala jura wo manke sariyanti o mo business olati safaru le matu dino kono lonna liya lonne hakle maliya lon hadi min no folo ka gamo kumandi ya fo imaho wala fawli ya no ko be business o ke kabino kono ñine mo kooti mi yalan ko ñine be kering mol ka sunna bin kele kanyina ko yindi ñine kam molu kam faay ka ku molu be fo nendiro sifa wa sifa ya be fo sunna bin kele ma mun kam bala ñinga ma ko nko to ñamo minti baadi ngol ñinga ma ko se fo ñawwonya mo se diamu ñawwonya sa nengo diandi ñawwonya asa fo lonna kare din kala kara koten a sariyon lo mate abbe man soto akumo man sahaya ma fo ko molu ma fo lonna tata ke tara da flat doliyaje ko sariyan doliyaje ko amanke sariyan bal kumo sahayare ngon dole ko fo mole ko amanke sariyan birin abubakar siddiq la jamano kila fo la jamano fakata fo jannin ni miro binala gamo man tara keri sanyi wati minna wo manke dino tita adama dingo mi yalon ko ibuka song ibuka dino faham ya mere ko suno dingira man tara tonya kan fo birin wal jamano ni ayato ko fisamante akubale mu wati mi yalon ko fisamante ya sawoto wo jamano mol mu memi be tambita amunte wala be photo fisamante ya lale wo fisamante ya tata fiddi jamano jamano mi yalon ko kila ka foko waliyo bina siyalaje jamano mi yalon ko kila ka foko sataftarku hadhihi al umma ila 73 firqa jamano mi yalon ko nyimman to be talaka ta wasla tawaro nin saba wo miro fudda jamano minna je wo miro sakeno tonya no nyaadile katambi jamanu la milan ko la jamanu fi tamanteti nyimo kumalti mi yalon ka man sahaya nsafali ko mbe min fala jangamo la kuoto adiya mo sa jam fa nyawnya nyin ko mo to mala mi be ka gamo fa sala nendiya kumolu ala be fay amanke to nyaluti to nyamu minti wala mu nyinte ko aman sabade sariya ko kono fodun kila sallallahu alaihi wasallam na sahibo lo nya min to dino kono wati minna nyinga molu man taraje ashabul qurun al ula mofol min yalan ko lel tambita dino kono wala be dina nyamin kan fo ma mol wasaba fodi wala tarin ko la fenne bi nyala mi yalan ko mi be tambilo la ba wote kala no dino fenne mati mi yalan ko bre lo min kila ala ya nati ako kila ko al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam badina ala la dino aya timmandile nemo nyin aya kamalindile wala ay nemo nyin kamalindile ay dino nyin ata atimmatal say mune bije kote ke fendi je kote kila tarin ko la ni mo ka son fenki je abe mo bidi alati abe mu kukuto de mi yalan ko filibanti yare ya nati woton koye ko badi ngolu gamo mi yalan ka ba ko fo kan tentin gammele be business sole la ikam mol min kumandi ka fo ko alna jang fo ka kumole fo ye mol kumandi na wandi kewal ni wandi musolu ka mol kumandi na ke bendi dula killing alibe tablo kosida mol be donna tablo be kosida mol be donna tablo be kosida mol be donna albe kawan lo fana je kote ke module be wo bandila ka je wo be ngo jannal ba kumata albe mol la bulu fongol kankulala karni nangabla nata alnga duwaye nyimbe alka mol la bulu fongol de nyini ka fo wonni krabu dinkra baraka malti fala kadiyamu alla mol kadiyamu fe ka fo ko tila fon ka mabe wonni dinkra nyintole amiro bota minto mol ya tunka ya de dino kon mogre duno le min yalam ko be molal naflo le noma kan duniya kono dole min yalam ko malle karam fengol la e ka dino ta ka tamande ka ke balure wote karam balol wala ne o miro nyim beta yana dino kono lonnal ne hakli maliya sute ya long alon nya nyama bari atul manson bawo alla jibonyin wala bigi alla na fale bigi wala yatin yena wo gamo nyemol kumandi wala yo bulu fengol tandi mo lalika fa mo le ko bulu fengol wala musadati ala nga duwa sada bolali imaji ala nga duwa sada bola foko jina sada dingradi bam sariyan kono ita mi yalon ko yela badin fuaro to ila satetu ila banko kan iman fendi wala ina da ka ta gamal la do man ke sadati de ika famu la sariyan kono man ke sadati de wo man ke sadati feren bar wo mu ne wol mu yindi ay ka faale ko duwa songo e ka fa ko duwa nyino ñine mo duwañu do sariyan kon
feñino la ba wala fa duwañino wo kola ale bo tabulo ko sila je kol ni musole be don na yedon kawando dongo modo le be wo ben dulata je minnu ya lon ko ibe karala ibe asoko kela ko adiyate nyami nyama adum atol la ben wala ya wasap wala ya tin na jang ni sariyango karanga ye sariyango long ya fahamu anyama ibe kala tilinati la kuma kanto ko ala ya fanya nyama qulu qawlan sadida ita fanga ba fala ko tonya be dami nyin ko melan ko amu gamoti amanke kunna wajiboti amanke kunna sunnoti mustahabon ten fereng bari fenne mo mi yalon ko molal ya mironati ya dino kono mol ya tanyo bulu ba won nafale bigi sanyi woko mi yalon ka be al halo nyama ni te mol kumandi kana benka woko nyinta ka kidimandi woko dam do mol ba ala soko kalaje sariyango ko mimbe sariyango ne fi jami' al madahib al islamiyya ikafmiya ko zari'a madhab al maliki kafmiya ko zari'a wala ka tole ka fa ko zari'a wala munyinti ko nim mol ka ala soko ko dinkira nyinto itel wala ala soko kitiyo be nyami nyama ite fanala wo baro kitiyo bo la nyama wala munyinti ko ala soko mi mol ka ke je wa haram to nyami nyama ile wo baro haram to la nyama kato gamo man ke kunna han sunno fo han mustahabbo fo kamo man ke kunnati ka fo ko ya kanule bare munati na mol ba ala soko kala ji aliya bengo min kumandi wala kita molle silo soto e ka sariyango tinya ka ke ala soko no sen dino kono sai aliya kunati je mi yalla ko sajin aka ke ala soko le aka dino tinya ko to yemin nati aman dino da bara kunati mi yalla ko dino tinya kato gamo birin jamana folo lay bantara kiri o to wala atanna fo ikanyin gamo nyinte ka danni fo ka foko mobi je mi yalan ko ka dayole mini be sama ka foko kari abu lahab bira kontan da kila wulu wala ya tinna mol ga gamo wonte daylati fereng momi yalan ka fata kafir ya kono wallahi alquran ya tandile ko wo molti min yalan ko إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون أجيب يتولي بروك الدينو كالقرآن وفملا يتولي كو إلا نيمبلا دليل لكم من كاسب غاموكي ولا من ينتكو أبو لهب birin kila wuluta wakontanta kila wulu wala ya abu labe kontanta kila wulu ko wala sabu tene wotenen e kay yankan kato feyandi wokan pour nyin kamala ala kontano sabo kamala kila wulu wala ala jibe adama dum ka dino tijanya min nyam ala jibe de mo xore dunolu dino ko min yalan ko imalle kran fongole wala min man dino fahamu imalle karam fala ni mukhri dunul min yalan ko man sila alala ikadino tunya nyami nyama ala jibe iko niaje ka gamoke ila dalilo sembe ma munyata kaje ko abu lahbi wo kontanta kira wuluwala nyimo fete mi yalan ko hande lombo le fon biyan ko nyum ko mota saala no kada abu lahbi le kontanta kira wuluwala muni atinna abadi ngol wuluta ye nko to mala muso wuluta dinke wulun kontanta wallan doma wallan bal muso dinke wulun kontanita wana sifal wo mu fende mi yalan ko wo mu fitrati adama no bala fitra ya kam tele wo mu ghariziyya fil insan adama do fona daji ko le muwoti ka kontani bado la dingola wulu wala abu labi man kon nyina ka fako ko kila bina kala annabiy mo te fotu mo mole wolam ba abe kala kila yalla mo te ba kila mo kan fotu mo mole wolam ba fo abu lahab ya wala lamba wala tna kontanta ba hali silandu wa abu lahab yana mulu ko take wala kontano kola wayna wakila yana men ayati annabiyo moti ay ala ya kina mulka wa abu lahab yana ti abkila jawbat fu ala ya ta aya ako tabbat yada abi lahab wa tabb ma aghna anhu fu ala ka fa sayasla naran zat lahab ala ko atbala fasalun dimba ko dron ite ko adi wo mol min yala ite ko wo mo ala yan kan kato feyandi o kam mun mo daliloti alquran o ma foye sunno ma foye bari molal ye mira dron kila taren ko laji miro na pour nyin kam la gamo nyin ta ka sharia ko
alquran yo mun foye molla ko to min yalan koy fata kafiriyata ala ko mol min yalan koy kafiriyata fata kafiriya kono ako wol modi min yalan ko ala danko be kanne ani malaikol ni mol mu mebe ibe tala dimba ko no burey ala wala khalidina fiha bar munem ako la yukhaffaf anhum al'azab ite yankan kato feyandi la wol moluka bari ma je toni alquran ayo nyinta ya tinya pour dunia nafa sabo kammala ika foko ha tene wotene ika yankan kato feyanda kam imaje alquran la kumo fani ndija ha ala ko la yukhaffaf anhum al'azab wala hum yunzarun katuka abu lahab fata kafiran kafiri ala kono nyinta awilum batil nyin kuma sifale men yalan kam batilo ta manke toñat nendiyan mol kanyum ku sifata ke tunka ke dino kono minnu man dino fahamu ko walta ke hakilo muta ke balu wo molla sunna den kele bo toñan nyintale ba ko indi kan day man diron itol nen nendri banu kuma jew bale wul ñoti ani nendiya kuma balu baaju non safale ko wonne allah kuma min yalan ko gamo ke mol ya sariyan te ko nendiya kuma lu fo wonendiya manke sariyango de sariyango manke nendiya de sariyango mu toñalti min mu sariyan kuloti yo fo moli mi yalon ka be sayari amanke ta'wilum batil amanke ta'wilu mi yalon ko faniyala ba ko hani ay ke sariyan kuloti mi yalon ka nin toñabe ñomu takanne kombe min fo kan jal sañi saji momin fata kafir ya kono mo kana fo ka fo ko mari tenninten ko mola sibo ñaadi ya alqur'ano fay yo sunno fay foy kata fa ko mo karla sibo mi yalan ko mo bo sey miran o yow kuma sifalu fo pour nafasa bo kamal iko ha mo le sibo tenen nyama alaka wala asabu gamomu sariyan wati wala yatin nan ko ñini min yalan ko be gamo ke kanje nin allah ta pour ka lon ko to nya be da min gamo ni ka ke min kam wala mu ñinte ko nafulu ñinura mo wala mu ñinte ko business wala mat daylo be keri min yalon ko be lankene marin hakli mal mu mebeye hadi ko ni sariyan daylo fon la fam ibaaji ko daylo be daylo min yalon ko be lankene marin nyaadi wala mu nyinti ko ni yaaji be batal ko kila ni ko be kila no sallallahu alaihi wasallam kila man gamek kilin bare fulan jaw ni ko be kila no kila muneke pour ka wululo ngo jura kila sungo nan ne ko sungo ke ni lefta kalon ko ñu montra kila noma be mola na fulo le bole no mola so ta fongole bole noma ala fo ko sanya ala nga kamben bang nga sungo ka tan lu ngo ke nga tan lu sun kila la ya maro sabo sunno nomo sabo kammala ya jibe mojmale be sonne mo ko wala walle kamin so tan kam bilalu to iko say nga kafunyo nga nga di miskino la nga kafollo kan miskino ta ke balundi ke dañini ibe mojma so tambe so nema wala ni ko kam mole domoro ndije ya fa ko sañi ila wa fanga mi yadan ko kam mol ko mande ke domoro ndi wo na domoro ko nyinna domoro minna sañi amma bang yeta ya sika ya di fuaro le ka baluwa bawo sada ka nu wala fitamantiyata ko ala ka funya banya intum do sodo kad fa imma hiya bare niata ko ala sajinta aliya nu aliya di foro la wasa man tiya ko mo niata ele tabe fon mi ko ke tabi yeta ya di foro la mun ne buka woke bare ko adbe ta tan ta business la bi mi yalon ko sunna dun kele bo ko ni la wa nyaari kam pour que mol dahandi pour ñin kam bala mol be yabla kila sunno no sallallahu alaihi wasallama fuwaro la hakko se public ka fuwaro la hakko min tay ka muta molu bulo kono ka foy kon na nyin kam glato barako le bije sila fon ka ma be jele ni nyata jantenting ila hajo le be jarla nyin kuma sifal min ya tunka ya lalla nyokan ko tiya tungolu wallahi nyim mu me be manje kuma te mi yalan ka sota dino kono amon sota fereng mole ya tunka ya ni aga kitabo kono kitabo nyim fay ko mo nyim fay ko kana fereng oto mimbe keri sunna dungela ka tonya ko le fo moliye oto keba min kadi amako mo kendo beye kila wululungo jura mo kendo beye kila la wululungo jura wala gamoke ka fako wala mo kendo din safay ko ay nendro min ki jang amanya na wokira man bete ya banin safay ko min yalon ko ka kila wululungo ya jura doli bije min yalon ko mbata ngi fay min yalon ko wala ka kila wululungo tay ka jura doli bije wol malong wali ya mele ko sariya wala mati kaminu mankare kaminu kumadina soko musukunda
e ka fo ko ñim fitamanti a kuni ñin biye womo kilin neti mi ya lon ko e ka wofanake dino kono nsa fo ko womo kilin neti ji min ka tande ko fende mati mi ya lon ko amanke sariyangoti bari mole yata ya dine dino kono